tusi wa fifiria na Aoao ia matato tusi kandau. Lua tusi fifiria na Aoao. Mo koe ni tolu fai ki se fulu lua. Se o se fulu na fitu. I tu lau tasi o vanu se fulu. Mo koe ni tolu fai ki se fulu lua. Se o se fulu na fitu. Mare e feso lua. Fai lua se fulu matasi. Mare lua se fulu lua. Scripture reading found in the first book of Corinthians 3, verses 12 to 17. And our second book is Ephesians 2, verse 21 to 22. Kai o mau naro tusi tau na o reo sau mia sta whaftai lea tua no awhionga upu o mātou mau ane nei Sabbath o rea mātou whaitawina no awhionga pa ia wha na mori. So ane mai lo anganga pa ia. Ina ia mātou malama i lo whinangalo. Sa uni mātou loto, mātou mawhawhau. Awa le upu wa sa uni am mātou i nei Sabbath. Whau mai whapa ia whamanuia mai. Ono lo suafa pere Yesu. Mō koe nito tolu whai pa skurulua. Se o skuru manfitu. Ai a whai ati ai se tasi le nei whawai o auro. Wa rio mataua la au wai fan o tau tutut rut o saito e fai no lema sa saito tasi e fai lo foi e aso a wai fai e rafi e to foi no lema sa saito tasi e afi o ko fai e fai tu mami na luenga se tasi na yati ai. Maua ia le tau. A whai a mamuina maua se tasi. E mai maua na mea. Pei tai ane sa o ia. Ai pei o se na ua ia. Uono skupitu. So te rei roa e a mamako tō rea tua. O longa fōre a nama e tua tō rea tō. A whai ana se tasi mamaro le tua. E whai ana le tasa le tua. Awai pa ia le mamano le tua, o oto lava ia. A tai niro tusi e peso. Peso lua i lau tasi ho vanu. Al pai po lua skuru matasi, na lua la tato whaitai tasi ki ia. O whata wina ia te ia le whare atua, o roa aluai, ina ia whai mamanu pa ia le li. O to foi wa sinana e fatasi o to ia te ia na e fai ma Failauga e tua. Ori atu whātai mo ni whaitawina, e upu i atua ni Sabbath. Tātou ngā lulue, o au ua lata mai le pō. Mao lea pō o lata mai. O le unga o le nei pāneta tātou te iai. E le to ngā lua se tasi, Aoao ua le taimia le atua. No whaftai le nei tae au. Mo whai o na tātou Failauga ai, ma toi fsila whai ai ma utou. E le ngata e si o tātou ai ngai masani ai. Pei tai o tō lava o lo asiasi mai le nei tae au. Nisi o tātou sa iai le amatanga o nei e kalesia. A wai unei ina tātou la sia le la sanga mulmuli. Mai le awhaiva se lau walus holo. A whaavai nei e kalesia ma tātou o mai ai. A whaatatia lona tapulaa. Tu inatu le lua se folo tau sanga. E sau ai matina e fafo o le kalesia Australia, New Zealand, Samoa, Amerika. Na whaiwina lea i walu tolu na mātou atu ai. Ia walu tolu i le lua afe mal tolu. Atia e fafo. Ona atia e loa leo Samoa i lua o wha.
Ma le whaamoemoe tau le lua sfulu, ma le lua sfulu e whaasfulu ai tausanga. Pei tai wa le saofia, wa tausanga e luafe lua sfulu, a wa whaalava whaamai, ma lockdown e lalolangi atoa, wa le mwhaina whaataunuina al fontanga na whaamoemoina. Ona pai mai lea, i lea so, o tatala e lea tua sina taimi. A whaiaina malanga mai whafo ma whi malangai. Mo sina taimi pupu, ona wha umai leo ngā wenga. O mai foi lai lea tua whi au Faapitoa i le taimi ma le tūla. Pe te taliaina, pe te le taliaina. Ai ele mawhai ona tāwhia, o ia whi au, langa olo i ail whanau a lea tua. O le me lilo nei, e leise SISDAC i le langi. E leise STA i le langi. E leise tātou lotu a tasi i le langi. A iei mea valea ua whai e Satani, ua wha valea tātou ma whi nai e kalesia. A o le aso e whio mai a Iesu, e leise i ngō se e kalesia, na o i la tau, o e na tauami o tunuina i le totol ta mai mamoe, o e tausia le mea moni. O le nei la fiafi, po le nei tae au, po le ale ingoa lau lotu e iai le whi au a le tua. O le tusia o e soto e sfulma le lua, o lo iei upu nei o te mana o whaitauina. O ona pōwhoi sa nofo e whanau ngā Israelu e kupito, o whanga lau mai tonu furu o tausanga, o ina atoa o tausanga e whanga lau mai tonu furu, o lea lava aso no e se tuai, o au lava a Yehova nei le nuu ai kupito, ai pangai whaupua tolu walu. O ai foi whātasi mai lātou tangata ese e toa tele, a toa malafu mā moe mapovi o mea e tele lava. Ele aso no ese e Israelu ma e kupito, ono se lau wafe tangata, whai mai no ese ei au lava a Yehova, whawhine ta maiti tangata mātutua, e tau ele tua o au a Yehova. Ai ei man tangata ese no mai ai. Tangata e tele latou lafu manu. So sola mai ai kupito e le mana o e toe o se mala. E wha a pēr fo i le taimi, o le atatou so po i ai le yoritana i le kanana wha le langi. O o nei le taimi wa wala au ai e le tua o le au e Yehova, mai tu e wha o le lalolangi. Ina ia tā pena e ulufale i le langi. Ai e fo i tangata ese, e milo mai ai tu tonu. Ai vailai ka te sapainea, o la tau ana mua mui mui. E le tele e povi ma ulo povi ai kupito. Ai tātou mai e oti nei vao. E leini ulo mane e kupito tangata Israelu moni sa polonga. Au tangata e kupito no ese tele ala tau mea. A whainga taha lole ala, mui loa. Langa e leo tangata moni o Israelu. E whaapea fo i le malanga i le langi. E iei au mui. E iei fo i tangata moni o Israelu. La tau te whea ngai ma whawhitauri a o au a Yehova. Sa pati lani nei, o lea o te launga i au a Yehova. O te launga atu SISDAC po lea lava se lotu. A o te launga i au a Yehova, tangata moni o Israelu e urufale le langi, ne ta ua li se e lufuruono whaupue lua. Pai mai o i la tōna tau ami o tonuina le toto kiriso, a o e tau sia le mea moni.
e usitai a Iesu, e usitai le fionga le atua, e usitai tu la fono le atua. E ua tapunia ia lea. Ia le lalolangi, lua lua sefulu. Sa au alangaina al Failauga, to e fitu tausanga, ona uma leo le paneta. Sa alu le artificial ma le organic i lalolangi atoa. Peitai, e ofo tangata I le tonu. Ai ina ua lockdown e lalolangi for the first time I le history o whanau tangata. Na I loa lea e iaise mea o le atupu. A mata ia Israelu o lo tausia tu la fono, e wha le tua. Miliona ma miliona tangata demonstrate le ala tele, a ina matua poloka le news. O wha pelea, o la whaina, e uma Israelu sau Europa, Amerika, mulibuli a New Zealand. Ai oso mai ai I Israelu, o le simea wo te iai, was surround au kilani. Nina au kilani ai mawalunga lo na rating, o wha mai. Feololo New Zealand ato a o au kilani, ua matua au I waalele ua patrol, e waalele leo I fafo. Ai sea, nanga o le lau mua o le pumoni. Oso mai ai a Israelu oso I au kilani. O lo whengai nei la tātou ma le taua. Ta o whai atu I le tua a e whina ngalo te toi o I whawha o sāo. Se ilo mai tui. Tu o le tui. E le se wha mau whai longa ai o le tui. E whasi o ti ai o e pēi le tausia le sā. Ai o le pole e sina teime e marolo ai. A la lea wa tā teime. Sauta si tangata mai le malo. Sui o Samoa il palmene fa mai. Asa Willie. O le afe tā lale e tui umaito e kalesia. Whata waini la tau Kentucky. O whateilo toe aveau se afe tā la. O le tau o le toto. E le tui el matou e kalesia. Moi oi a whawhialana e toe whealuai. O sā nei oe. O lau tali. Te le pule le tua. A la lewo o whealuai. Au te le ilopo se to e taimi le tātou te wheloai ai. O te le ilofo ai, o le tātou te whelo inga so ai, o le langi. Ma le ola e whaavau. O na tāu ai le o le wheau leo le aso tātou tuai mai le sona, o e misia le vanga mua le sona, o le ekale sia le tua soifua. A le la tātou pai nei le vanga lona lua le sona, e ese foi lona tāua. Ai a whai o te tuai atu, mo multi mo teo tol sulima. Ia e lola wa mea te tau le whale o le atua, o le kale sia lea, a le atua soifua, o le poutu foi lea, ma le lango le pumoni. O le so o mana le stala I Samoa ma New Zealand, o le kalesia ta o le Remnant Church of the Living God. O le meo foi, fia afe kalesia wa le stala, I tono malo, a su atu le ingolea, ele I le stala ina se tasi. Ai se ana reserve le tuo mo le last call. O le ala ua alu nei. Ai sea, o tangata o isi atu nuu, ele mwhaino mai le Samoa ni independent, ele ni Samoa. Ai mwhaino mai lalo o le Remnant Church of the Living God. O whatatia le awa te misial se minatai o le apai a ia vana uma. Peitai, o le tae o sa upai ai le kalesia a le atua soifua a Lauga la, o le kalesia le atua soifua, o le afio anga lea, o le atua soifua le nela lo langi. God dwells in his church. Ala whasanga tauna e o tangata. Tau sanga na te anei,
Na lote au le palemene ma le feʻau o lo ave i Samoa. Mai le folfolanga le palemia o Samoa. O le avaai e le faifeʻau le matoa soli lalo le tulafono a Samoa. Faapea talofai se palemene. Talofai le palemia. Na te leiloa o le ekalesia le atua soifua le ua paʻi ai. Mai le agaga paia ua fuatia lona mālō ma tuuina atu i le ua vaivai. O le aso na utuloa le history. Sa palemia manatu e le ai se mālō e tuevesina. A laua faiumu. Aisea. Aisea. O au le ai. O le ekalesia a le atua soifua. E a fio ai le atua. A e attackinga. Na wai attackinga le atua. Whaafonga la tatu whaasolo la o tae au no pa iai ma wha malama le vanga lea. Pei tai o le launga. O la ualu te talo a le li. Ma whaatusa lea ma le malu lena o mai e le atua. O ina tu te ilo ai le ata o le kalisia. O tu whaatasi le te talo a le li. Nā fio anga. Ma le malu. Ma le ekalesia le atua soifua. O le te talo a le li wa fiso o tai ai le langi. Ma le lalo langi. Wa so o tai le ainga lai le langi. O au o le langi ma angelu. Wa fiso o tai. Ma le ainga i lalo nei. Eha. O le atu whaatasi le ainga. Ona tāua lea, ile nei taia, on tātou mai moa, ile te talo a le li, whafonga. Ngā luenga e fitu a lona whapua, whāwalu ile 5. E mai la fionga le tue nei, ai pei tai o le SISDAC, e lea fio o ie le malu e whai e 5. Pei on whai mai perfeta. O le langi lo no whaali leo, la langi whai o le me tu ai o vai. Lo whapea mai le ripo, whapea whea se whale tau te whaia moau. Po i whea se mea te nofo ai. E le whaia e u 5 nei mea malava. A le whale o le atua. O le kalesia lea a le atua i le so. Ma le mea e fio ai le atua. O i e whaalielo na mana po whafo, po totonu, po whea lava. A potolo ale nuu le atua po awa iova. Wa vele lau ele la mafio anga ua fio ai le tua. Sisila. A tatu woia Yesu ma te yolufutasi. Wa ulu fale atu Yesu malu le tua na ia tu lia le fafo e na whaataua ele malu. Mana fuli lalo lau ma e na whaatau tupe. Mana fo e na whaatau tupe. Whapeato e la tau tu sia e ta ualo fale o le fale te talo. A ua whaia o tau maana o whamea. O le malu na whaia whaataunga o taulanga e whaia. A whai mailau po Yesu. Fuli lalo lau. Kai mai o le whale nei e tau o le whale te talo o lo tamaa. O i e wheso o tai ai le ekalesia ma le langi. O i e wheso o tai ai le ainga o le tua ma le langi. Mai whamtalanga i le nganga walo anga. Na wa ai e tangata le mamalu o le tua, le Shekinah glory of Christ. Wa mata no ono mai bata o le whaola. Tai pe o se afi mumu. Ona le kea leo tangata i tupe wa ato i lalo no foa ai sulu ese. E ta ua lo fale o le fale te talo. Mai foi o tau. O le mea mua na tupu ina o ta whea le ekalesia tele. Come as you are. O mai fai au ma ofu tino ma launga ai. Ma jacket. Ta ua atu i le tua e lea o mātou so afio anga. Wa sui. Olo na mea lua mea na whaia le kalesia tele. Wa mai la au kirisi masi tutono o whalesa o le tupua. A ina he te iloa ai ua ta whea. E muli la a mai whaatunu ngai sa moa tausi la sa. A ina he te iloa ai ua ta whea ese.
Pe anu whai atu. A pele ia oela lotu. I'm sorry te le fia Lauga. That's all right with me. Because ele se lotu alu le langi. E na o la tau, e tau sia le pumoni. Pa fonga la o le awa o tātou e Yesu. Au tau te talo o ane tau tui au tau upo e penu ese. Tātou pe i a whaalangi upo te talo e te mawhau i upo whaina tā. Ua whāte i la tau al tele o ala tau upo e te lia i la tau. O le nei awane o tau whaapeo i la tau au sila fielo tau ta mā, mea tau te mātitiva i aole i ole atu o tau i atea. O le nei i whaapea no tau te talo. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. Lo mātou ta mai. E valu mea taua, o te taua, the 8 jewels of the Lord's Prayer. E valu maa taua, wa tuu e le tua i te tonu o le talo a le li. E te malmalama ai, mau malmalama i ai, o le ata o le ainga o le atua le ave le langi. O le ata o le malmalu. Me silin pa ia, o le mea pa ia, ma le lotoa ai fafonga. O le mea silin pa ia, e tolu me iai, i te tonu o le atola au. O le tulafono e se fulu o papa ma, tulafono e se fulu o le atua, o le to'o arona, o le manai. Ai vaila il mata pue ono o tusia mata io le mata mai il mata pue 5 amu ia e loto mau lalo o tangata o le kalesia le tua e lin tangata wha mau lulunga o tangata e loto mau lalo ona sau ai le il mata pue fitu wa o mai le tatalo ale li e tatalo ai o lona tolu wa mai ele tua fai mai totele auto te pole manuiti ele se manuiti pa ule ele tau sia ele tua o lana tau singa lana whanau ai ele po toi le manai ai ele pawa le to arona ai ele fa vai o le kalesia o tulafono le tua ai ele pawa le ngana pa ia ai ele tau singa le tua Ratu ini si ele stau sanga lo tuai. Ai la mai minuto le board. Wa mai le fatununga al city council. E poisen uma manuiti e fele late tono le hall. Wa al mato hall e te launga tu ala fide. Fele late solo manuiti. Ia au sel fatununga. Ia tape uma manuia e le nai le hall. O fai atu le famol mole. Ave ese le fai unga le anto faia. O le kale sia le tua, le nuu o le tua, ai sila mai le tua, o tape atu ma poise nana manuiti. O le sola la o fai fo, o fai atu. Ata puni fa le lei, fai mele mana oil city. Ai e fai ni paipa te tele lua i fafo. E te tu wai manu lele, matala noa fo i la tau. Ma fa manuia mai nei ta vale lai pakai lalo. Ai sea, oi ate oe le alofa wa o i manuiti. E te alofa i ai. A vane la manuiti, ai fa feta na taola. E ei se si o e le fia i ai nei tae. E ei se si a tupu es fa lau e fa peane ua mate ai. A fai ai, e te lei ai le ainga leo le tua. Langa o le mea mo mua al te talo, lo mātou ta mai oi le langi, aoa fala. A uto tuli te talo, o to uso, o to whawhine. Ua le se tangata ese wai ai. O le whanau tātou uma le tua. Ua le ini lotu, ua le ini no, ua le ini ngangana. A ua tasi tātou uma. Na upa ule maungai sa moa ila talata i ale pata. Ta vale mai ai lunga le papa whapeana i whasila au e lua na tā fielo tino. O na alu lo le to whehila lo. Le fiafi wana awa.
whaalonga tu wa ngau lele le lima le ana vale. An meu teo whai e tu watu ro lima e tau le pū, sa uni asta mai pū e loka i lo lima. A walata lata il valua pō. Ai sau lo le malulu, wa lue ana le la au lea. Ai sau le monana pai mai ai lo tino pe le isa. Pa wal me anu ma whai alo wha peane. Yesu e alo wha mai. Nana umaha ola au te talo Yesu e alo wha mai. Au wha longa tu wa puna mai lalo le elele e vela. Pe yo le trahe a vo i le pe a te tala. Nana puna mai au nai ese iale. Iale e malulu. O le te tono tantu watulu lima e tau ai lau la au. E sau lalo o palpala. O ina ana uloai, wa iai o samatu tua. Wa iai au le langi o tafa o te leoti. O lo whaatali le atua. Ta apu e hono le tau singa le atua e lana whanau. E le se me te fefe ai. Sa uni la malanga mai e oso le COVID-19. Sa una longa lua le na sau ai. Ma mai u ma to ai ngai o se o atalile. E tala au a ai mai. Awa pui pui ele. Omicron le mo mai. Au te ia il valu a po. Ola no foi lo ma to ai ma tale mai a ta. Fatu ola la me fai. Te mana o e mai il COVID-19 tama mai fa awane e alu. Fatu tina vai oi. A fina ngalo le tu e alu. E te fiu e fa mai au. O te le mai. Langa fina ngalo le tu o te alu e faila ngalo e nga. Ana i tae kon mai. Walava lol na. Te fiua e faina se minai le si se fa longo. Pele ai se fa longo. Ai na failo tiute. Na faila tiute na wala awa i hawa le tua. O le falifitare man no fo le lo fatu noa. Wai ai fa vai o le ainga. O le ainga o le tua e tausia tu la fono o le tua. Wai ai le pao o le ngana pa ia. E watu le malosi ia te oe. E mawhaina e tau ai mo le tua. I le toi taimi ma le toi tu la le paneta. Wai ai le promise le tua. Na te tausi ia te oe. E o i manuiti na te leo leo. A whai mai whai unga whai pua tolu tolu. A ia o tau mua i sa ili le malo le tua malanami o tonu. Ona whao popo mai ai lea o ia mea uma. Le laulangi e su el tupe. Le ola atoa e su el tupe mal tamau ai. Ale ainga o le tua. O le ola atoa e au nai le tua. O le ola atoa e tu watu i le tua po le ola po le oti. E au mai e le tua. Ma tausi e le tua. O lana whanau. Ei hei le pao to arona. Te mana tua ne tala il tusio e soto. Ina ua. O atu Israelu o luma o le sami. O tuo au o farao. O isi tua e lua o nuuo. Ai kupito. Mai mose le tua. O le alme o le hawhai. Ai sautali. Le alme anai lo rima. O le to. Si ilunga le to. Si ilo ilunga le to vai tuangi mai matangi ma vai lua le sami ulola. Ai sa vali e Israelu. O le sili tae au nei. O le alme anai lo rima. O le ale to nai lo rima. Tofu tātou ma le tāleni na watu e le tua. O le tāleni e tau ai. O le tāleni e ave mo le tua ma au auna i le tua. I le toi tu la o le paneta. O na e vaai lea i le ao le tua. E manao sa tani e whaangalo to e tau ai ma whaaleanga i stangata. Ao le tua. E manao e whaangalo tāleni na watu i a te oe. Au whai atu si wa fine leo malaina. Malaina, o le hale mea o i e lawa o. E mai o mawalo o master. Le education. O whati a Frida, e hao e Frida. Ma o leo mawalo bachelor.
Whātua ai master la oe, ai bachelor oe. O mai la i e whai au mei. Whaangahalua tāleni e whai ai au. Power i o ol whi au nisi. O whātua Naomi sau. O oe nā o sili la tamai. Te le lopo titi e taktai le. Te mana e whai se Fox Channel. Ta ua SISDAC Channel. E alu la langi. Wa umal taimi. Wa umal pāneta. O lea se tāleni in watu e le tua ia te oe. Whanga mo le tua. Mai le tua tāvita o la tāvita tau mkoliata. O le hale mea o ilo lima. E na o le maata. Vili le maata. Uma leo koliata. Tofu tātou matāleni. O le teimi nei e tau ai mo le tua. A e te talo la lo mātou ta mai o le langi. E whaafofonga le tua. Whaamaina lo loto. E se me te itai fua lisi ma e loto leanga i fua lisi. Whaafonga. Whaafonga la i te talo. E feso le tolu. Le me silin pa ia man fo le tuna. O le me leo to tui ali ta malo tato li i o Yesu Keriso. Yesu o fai mo uso matua. Whapena fo i oe. O iau whai ngoi le ainga uma o i le langi. Tō male la lo langi. E el me le ainga le langi. E ei angelu. E le roto le anga angelu. Ai whaale tonu la inga le la langi. Ai one whapeane lo matu ta maho i langi. Wa tasi tātou uma. Na ia fo ina ia te utusa mal faula e lon vi inga. Ia whamalusia o tau ele mana to arona. E lono lava nganga i le tangata i te tonu. Fausia le tua le malu. O le tangata i te tonu. E whai mafio anga o le tua. E no mau ke riso i o tau loto i le whātua. Ia mawaa o tau. Tau te mantua no whamtaleina tamanini. Ta whea ngō fia i le matangi ma le matangi. Sa ua le tangata mana pipelo e ta whea atuai. O le tangata o le tua. E mawaa. E le mawhaina ta whea e tu mau. Anga wano fo mau ke riso i o tau loto i le whātua. Ia mawaa. O te lea, e pipi ia i le tua i le mawhaia na vai whaafonga. Ia whawaina i le alofa. Tau te whaina i lo leo tua ato malau pa ia le winga o le lautele, le umi, le loloto, le maualunga. Ia i lofo i le alofa ke riso wa sili le mai lea. Sili mai lea. Ia whātu tuima o tau le tumu umalava o le tua. O vei tātou mafio anga o le tua. The fullness of the Godhead fills us. It fills us with power. The power to do God's work. The power e whaumai ngā ruenga. Ia te iau lena te mawhai o na whai o mea umai whaasili lava. I mea tātou te ole atu ai. Ma mawhau i ai. Tusa male mana o lo mtuanga lua i te tonu ia te i tātou. E te mawhau le mea, a laua ngā lue le ngā paia. Whai te Naomi o te mana o le SISDAC Channel, pe o Fox Channel. O whiu le tu watu maawe ese le YouTube, ma le Facebook ia mea. Ai me sa loto e whi nau ma laulangi. E mai a se wafi ina Naomi, se uaru e te talo. Amen. Se ualu te talo whaasino mai le tupe whawhena whaina mea. But I dream of things that will never were for God and ask why not. This is the time to fight. This is the time to give all that you have in the hands of God and let God use you as a powerhouse to finish the work. Ia te ihalvi inga o le kalesia no Kristo. Ia o ngā tupulanga uma e whaavavau lava. Umana vese o el malo Samoa. A vese le palimia malona malo.
ai te ukola tu le ia lauli al mali to le o so sani palmia asa o le fo ile to waso fan au le feiso fato so lu ful valu se tema mai o le la fa ile pili ia pasi e tau sia e sa mo ato alto was fan o le so malo lo e sui ele tua me impossible ai sia lango lai ai le tua le nei tu ese le pepelo ana lau mai lo le o mea e mana o le tua ave ese ina ia whaangalo soifua o le powerhouse mo le tua e mai se ua tali le o rap te ilola mea ua learni la katu o lea ua mawhaine ino whape atu le suafo Yesu ia e malolo na malolo le mai katu toa le leite ua ngalo sau ua ngalo sau. We become a powerhouse of good. So soani istangata. Wa itu tino lava ita to ole tasi le tasi. Au e no foi lo no foa. E te lo o lo usola eu o tafa. O lo tino. O lo ano. O lo toto na whanau kalvari. A o to wita. Awale ang salai. O wane ngoto le la o ita pea o tō. Mato ainga whai mo whanga ina waelele o i te uwhai tala po i se si ai. Ai, o le sile loto ita sili sili. A ita e whawa i aso o alu o tewa i lato ainga. Ia a tewa la i loa e se usue a Fred. A tewa i seno se e alu a whawa i aso o alu. Ia te leo sau. O e whai se e kolatu. Nei alua oe te sau foi oe Aoao e lea visi alu loto malanga ruenga le tua ia o lo ile si aso sau newspaper o le si tina malana whanau o paka i lau ala i freeway alu i lalo ai alu le tamai utu pengsingi ai sau le stangata o te iloeni si o to e sau le tangata tu ile whamalama ai tu tanga pepa i lumo le afi no tultina sualtang pepa o le ulu o lonto lua. Ia ina lana fo ina Faapitoa o le toe alu i LA. Au mao nei lai New Zealand. Ita lofa ti halu le whale alunga. Whai elo i ta a umayena sau fo ile whale alabo. Langa ima maho Amerika. Ia whapena tu te iloa o le mea no mataua. Wa mata na Aoao ia e te talo. E te ia il valua pola i te talo. Wo ola il teimi. A i te ia te au naru le furu ipu to e sau ata mai. Ka whai maitus pa ia a e ita. Aua le anga salai e sila fie le tu. E o uma le ita ia tato uma. A mai aua le anga salai. Aua ne ingoto le la o sanga Failauga. O isi o tato e uma le ava o uma le masina. Uma le si masina. O lai ai moe si fine il potu moe moe living room. O lai te ita. A pena fo i le tasi. O le ngaui awa nei toi ngaui ai le whamalo si al ngalo ngau na lima i mea ngā. Ia maua e se mea e watu ilo na uso o mativa. Awa nei alwatu se puleanga i o tau ngutu. Na alu pulelei a tia i mea ngā. Tupu e le lei. Al whanau la le tua e whaalongo il upu. Whaalongo il upu masui ai le o langa. Awa tu whati ngale ngang pa i o le tua. Whamau whailonga i o tu i a tia se ui laso e whaola i nai. Se sila la tātou. O whautuanga ia mō tangata o le ekalesia le tua e ave langi. Ia te am au tau pu whawhiwhiu uma lava. Male lotoa. Male ita. Male leo tele. We whalonga in transtolua e misa. Toi tite o lotu. Toi tite o lotu tu i oe. E lei e whiei lunga. E whiei lunga o le leo tele. O le anga sala foi mea. Mafua.
upu leanga o le loto leanga o malawa ua tumu le loto I mea leanga na whawhanga ai e lista ngata. Ai o tau whianga le le iai. Whe muti vale ai lo o tau alofa. E langa e se le kale si alvaenga na. Ia muti vale ai lo alofa iai. Whapei e whamangalo ai o tau. Whapei an whamangalo ina o tau e le tua ia Kiristo. E se atangata le kalisia, e loto whamangalo. Amen. Whianga le le ai, te muti vale ai lo o tau alofa. O te iloi teimi o lockdown, o lai lockdown le mea. A kōl mai le si watali ma si on tolo. My dad, when need se matou me ai, au le mwhaina alu se si whaloloa. No fo ai lungan matou ai, ngā alu whaile me ai, po tāna o ta silva veao. Oso il tā vale le kea ni lockdown, ai alu e avel me ai ma siona tama. O fa pelea, toa muti vale ai le alofo si utolua. Ai ta fefe lape ana fai maisanga te fo ile alai fa aleanga ia. Te fa fela ai kōl mai tangata le fa aleanga o le media. Mai maulalo taimi. Ai, o le fina ngalo e tua. Pue o le a mea tangata e fai mai e te anga le lei ai. Ma fe wha mahanga loai. Tangata nao la ingo le tua. Fe ngai ngale nei, ti whalongo i tangata fai mai. O le sa pati, o le stura fono, o sa loto tangata uma. A fai tau po o le fe ngai nga fau. E peris furu solone suvan. O fe ngai ngale o te whaia mai la tupe a maratia, o lo fitel mai o te tuina o tu la fono, i o la tau loto. Ma o tusi o la tau mafau fau. Fe ngai nga tuai sa tusi papa maa. A fe ngai fau a tusi e le pa ia I tu tono le loto. O ala tua salam so da o te leto e mana tua. Amen. Whaftai le tua. Le nei o le mea o iei whamanga loina o ia mea o le si tue taulanga mo le ansala. Le ngatai lea. O la fo ina whapotpoto ina o tau. Pei o le masani a isi. Ai e whi whamawhana whanai. Ia tili e o na whapea. O no o tau iloa o le aso o lo tau lata mai. Ia tili e ni whapotpoto. O te ilo te alufo I nei. Ia tui tāpea pe fui tātou. E sao. Awa ana na whalonga le si. Ai whai alme e loto ia iai. A whai, awa a whai tātou te anga sala ma le loto iai. Pe a uman te lia le man malama o le pumoni. Ua le to e lava se taulanga mo. Anga sala. Al whaatali mo lea. Whaafonga. Na al whaatali man matau tele il whaasala ma to samu mu. E susunu ai e o te atu. Te leilo ia te oia. Ai a te au ia wasili aino o tilo no whaatali to sao le tua. O le teimi nei. Whaangalo I mea utua nai. A sao ni tātou mo le langi. O le nei se ale o ngal tula fono whapopo mai lea. O le maule ala no si tia whaangala vai nisi. Se ale o ngā le tula fono mose. Na whapopo mai lea o soli tula fono. O a soli tula fono I se fulua le tua. A soli e tangata. Pai mai tula fono mose. Fasile manu. E sui ai le ola. Na alala na whapopo mai tula fono mose. E ka vaile solinga o tula fono a le tua. Al tula fono a le tua e mai le vavau. E o il wha vavau. Whafonga la il sauninga lea. O sauninga lea Faapitoa. E se tau e lo loto. O tu se le peru mo mofa pueli malvalo. O le sauninga lea. Na whaau ina ai Jesu Kiriso. Wa fio laito te man tuwel tale ama. O te pai mai o te le I alwae. Alwae lunta mapo o te lia le taulanga. Pai mai le awan fet talai o il tasio o angelu. Lo ua te li e o whanaua o il aso nei.
a fian whanau, ele o Iesu, ele na ie fofuanga. E whai au mo te mai whai o ia mo watali. Whape mai o ia lonte au mai o lana matua i lau langi. Ia ifo angelu malava le tua ia te ia. Ai whai taun mo molti mo teo rufa pue lima. Whai mai e tasil puluvanga i le vao le tua mal tangata. O le tangata o Iesu Keriso. Na wa fio Iesu langi, e leito e fio o ia o le tua. Ai le tino tangata. Ona talia le tua whafonga i. O angelu wheta mai o whai iana angelu o matangi mana o ono le afimu. Au whapea mai le alo. O lou no whaali i le tuae. O whae e papa. E whavavau lava lea o to lo malo. O to o le ami o tonu lea. Talia il tama. Le alo. O le puluvanga. O le tangata. O lo uso matua. O lo uso matua la. O whai malo ia puluvanga. To e whai ma whamasino. Malo uso matua. Malo tua ngane matua. Oi, tangata o Iesu Keriso. Se la mo se lau suruiva, se lau wha. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e whavau lea. Mea moni lau tu la fono. Talua na mua, o uloa au tu la fono. Wa e whavaina ia e whavavau. Mea na leina ita te le satani. I tu la fono le tua. La tato pai mai lesi mea fale. O le mea fale lea, o le altar of incense, po le fata fai taulanga o mea manongi. E leo le fata fai taulanga moulai fafo atu tonu. Le vai le vaenga leo te talo. Ia o mailo malo. Ai se o le fata fai taulanga, o le ata o le kalesia le tua, le fai mafio anga o le tua. O le te talo le ale nu o le tua malane kalesia. Ia o mailo malo. Mai le tu pulanga, ma le tu pulanga whafonga e feso i lua. O tau whai wati nai whaatasi o tui e whai mafio anga o le tua. Whio fio e le tua, wafio e lana e kalesia. O tau, tātou. O se mea poto e tau lua, poto tolu, whai mai Jesu o te iai. Okay. Whalinga e lima whapue walu. Tō mai e ia tu se papo, whaole o mea ola e wham, tō ina e tō lofu ma tō whailu ma tō mai mamoe. Wa tofu ila tō malki tara, ma leipu oro wa tumu i mea manongi e mu, o tālo sanga ia, ale au pa ia. Tō te silfia, o tō ina nai tō whaia po mea ola e tō wha, ma tō ina e lusu wha. I luma no whali, o tangatan au mai lau langi. Na la vea i mai e le tua, o urua i fua. O tangata na laili ole no whari. La tato pai mai tu ngā la mepa. Whafonga le li talo le li. Ia whailo whina ngalo e lau langi whapea na whai e le langi. Ole tala le lei. Ma te ia lufu whasu wha. Tala inatu le nei tala le lei o le malo. Tala lei o le malo e le stala lei e se lotu. I le atu laulo uma e whai mamori maunu uma. No o mai leo le ngata anga. Tala leo le malo, ia o mai lo malo, ia whailo whina ngalo e langi whapea na whai e langi. Alinga e surfa. O le mea nei wa ele ono sai e lau pa ia, o mea nei wa e tausi polo e male whātua tua i a Yesu. Whaavai o tala lei. No whalonga te si leo mai langi amuia oti o ile ia matei nei o na pōla langaina o le whiau angelo tolu. O lea lava wheta, ina ua lato malo lo, ia lato ngā luenga ti ngā, o lato ngā luenga foi, e muli a te i lato. O tusi lau malaki, o mai lea toa tusi ai mea lelei man whai il whana o le tua. Aola na oti, e toi te tala mai mea nā, e te iloa, o oe mao, ka te tusia tala anga o le tāua history. Me lelei mana e whaia mo le tua. Tusi. O a whai me leanga, o lai tusi o anga sala. A he Faapitoa al tusi o me lelei. Ngā lua oe ma whai mea, a lai wha mau e angelu.
O lea lava o whitalai mai ua lātou mālolo ia lātou ngā ruenga tīnga. O tangata o la inga o le tua, e ling tangata pai e. Te whawhong. O tangata o la inga o le tua, e ling tangata pai e. Ai sea, pai mai leo pai Yesu, le au na le anga ma le pai e. Te le tangata matua le fia le tu au tāpunga. O isi wo e sea ma le lotu o le tu au tāpunga. Ai sea, langa tu au tāpunga, e le fei tangata pai e. Te ilonga tangata e tō anga. Le lava o whetalai mai le nganga, wala tō māloloi a la tō ngā runga tīnga. Li pia lua sulua ma su tolu. Le ia pe le wha peno tō ana mai e le au noa. Le ngata ino nofo mau tō le nei wā tina o tō le ai. Ia o tō ngā lulua iai. Male matau, male ngā tete, ina ia whaola ina o tō. Pe ana whatu o le teli o tangata o ese maloto o le wheitai le tu au tāpunga. Ai alu ta milo e lau lagi. Tai maua se lau 5 miliona le value o falsama me tō tino le kalisia. Whawhena whai, tu au tāpunga. E tala e sātani, langa o lea na whau el ngā ruanga. Whawhena i el whale nei, tu au tāpunga. Hitala e satani. Wa le tuo ye le ngalua i tonu ya te utou lona fina ngalo ia utou loto ma ngalua ia e lua vasenga tangata. O le sia ngalua ma le mui ngalua ma le ita fai so na la iti ma ia o fai nei mea. A le sia ngalua ma le loto ma le fia iai. Te mantua faun mai fasa. Ala tutu sanga lua afea le e kalesia. Ele maua. Fa tu la titele la si le lima afe. Amanta lo le nga lue. Au fa tu ngalue ma le loto. Ngalue ma le fatu tua tu tele va ile mamalu le tua. Se va na wa ngalue ma le tonu ma le fia. Alo tu ile lima afe. Ile kalesia tasi. Pa ile lima sfulua fe le aso tasi. Aiva ai lai tangata o lotu nau au sia lima sfulua fe. Pe i sisiva e tala noa atu ia te oe. E se le level lau ai. Ai sea, laha o va ai la tō mata. Ile awinga ese o le tua. A leis fatu tuele mwhainfia fia mai o ai tau le rotu i le tua. Ona telitonu o lo o soifua o ia. Number 1. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ili a te ia. Ele tauia ele tua tangata pai e. Ai tauia ele tua tangata. E matua sa ili. Ai whau tua le sika leo mea. O le tua o tāpunga. O le sa ale mafa o male sofu. A wha mel polo inga wha. Ia e mantua le sa pati wha paina. Mana tua la le asfita. Ai misi me momoa. O aso e ono e te ngalue ai. Ai ngalue la e aso e ono. You'll be a millionaire. You believe that? Ala tau atu i New Zealand e talanoa i tangata. Ele matitiva. Tawa le forward drive ai. A fsili la tu sanga pai mai ta iafe. Sfulua e kalesia, o le koula e tuli, miliona le kalesia. Tui titi a mau. Ai sea, ua testi le atua. E man tau tia le atua lea o lo o soifua. Ai e pai e, I'm sorry for you, e te o tia o e mui mui. Ai sea, e te leva ai le mana, ma le man tau tia o le atua. Mai le sia ngā pritompo, le pritomi te lava o le whātua tua e matuanga lua ile alofa. O le alofa le whāwai o mea uma, tātou te ngā lua ai. A pai mai lau o le areto, tui titi a uma mo tātou lau fia mamoe. Yeah, I'm sorry to fia mamoe. Yeah, moe pea oe, it's all right. Ai roto alfe au ia umal mo le mau. E foa i e mātou la senea mātou mea i tau mo le aso. Te talo lea.
ma tai ono tolu tasi. O le nei o ne o tau pole wha, nia mea ta te e, nia fwoi mea tau te inu ai. Ia me o fuai o me o mai o sa ili enu ese, mea na lau lange sa ili. Ai o tau mai sa ili ma lo le tua malana mi o tono na lea. Wha au popo mai lea. Sau ta le fou, sau fa le fou. Ai se alanga na e wha mua le tua. Amen. Next. Maua o fiono ai ai lea. Te ula fiono fai me oli ai ma fia ai lo loto. Te ua lo suafa i o vai o le tuo au. Ele na me ai tino. Ale ai le nei tai au. No la unga le fai sa ale na fai o ile fai o Utah. Tumu samu. Ale si leina toa palangi. O veti palangi ele e mon mata. O te fa sa mo lo puno lo fano noa. Ia wo mala o fa palangi. Ai se au te fia i la unga i tangata lai nau mai. Ai atou moelo ia o ma foi mal tatou lao. Ia. Na pai mai lai fa tano vai e sel taua. O le vai o baptisonga fa fon. Pai mai le talo le e fa mangalo e matu ia matu. E pei o i matu fa mangalo natu e o anga le mai a te i matu. O le fa mangalo le tu ia te oe. E fua i lau fa mangalo lo usola e fai me le anga ia te oe. A fonga mata i fit fa mo lima. Aua tau whamasino atu nei whamasino mai o tau, na tau te ilo al mau. Se alme te vai ai whasila au le mata o lo uso e te leilo a elu tu poto i lo lava mata, pa bua so ai. E whapea whea le whatu su mai se u esel whasila au lo mata, whau tau lo i elu tu poto. So se tangata e whamasino le sia no uso a tangata. E whamasino a te ia, a le te leia le mea leilo na mata. A fai mai Yesu, e ave se mo le mea na. O e na le pelo e mua i tia ile o te poto i lo mata. O na ile o leilea e esel fasila au mata o lo uso. O na oso mai lole al whapue lima whafonga. Whapue ono, e so ai. Aua tau te avatu le mea pa ia i uli. Aua tau te lafo au tau pia nina i lumo pua. E la tau soli o la tau waima li mai sei ai o tau. O tangata i e whaile melea o le whaamasino atu o le tangata. Whaatu se le atua i uli. O mai mau i eile fionga le atua. Po penina i luma o pua. Pua ama uli. Ia uli o teifau. Ai se hawhai mai eile whaamtalang. Whai asi mamafa le whaupunga Yesu. A whonga le whaupuafitu. Ia o tau wole atu o na fua ina maile i au tau. Eu tau sa ili no tau maua le tu atu to inaile ia te. Ole tatalo. Ele fa foto a fo. O tau re. Ele fa fonga le tua ini uli mani pua. Mai awal mai maua fua. Toi fa ngale maula ti a to oso mai e uai oe. Ele lo sala mo. Ai a fai e fufulu e se la mea. Na e ole atu lea. Ai tali mai le tua. Pa mo oista nga tau taupe al mai lona te li sa red na te vatu e ia te ia se maa. Aole mai se ana te vatu e ia te ia se ngata. Ole nei o tau e leanga. A fai o tau luana ave me le lei ma o tau whanau. E le sili ea. Te whafonga. Ele silia. Ono fuai mai e loto tamau i langi o me lelei. I leo le atuai a te iha. Ai mana o e tali e le atua o te taro. Alu ese ma le pua. Alu ese ma le teifau. Wow. O filme pele ai. La fiu na te talo e le tali le atua. E whea te malo lol mai a ta e te apolo ia te oe. Ai se ha. E mea lai te ulolo tu waito. E iai mea. A tangata e ta ial ngalo ngā le tua.
e iai mea e le mawhaina tau tarai whaalau tele a whaina i le tele o istangata. Ona le whaamatala uma lea, ona o le pui puinga o le kalesia. Aia e malama iai, e te ioi fo ioi sao. Al mana sa te mana o eli mai, se i mamulu mai mea na tau ai loa ma le kalesia. E iei e utofia le tua te, let them deal with it. A o oia, a o te whaamasino. Tali leo le tua i au te talo. Tu la fono le ama le au profeta. Ta la Yesu i ona so, le mawhaina leo mai me tau suai, o i talo whai leo mai, alisi maulea o Yesu. Mai su e tawana ili me tau suai tangata. Ai talo whai tangata e mafu aina mui tangata. Ele leipe ana noelo na ua se maolo tele, ile lafo o ia ile sami. Wa uma ngata o ia, tai whau mapua, au whātusa, ile tangata e whātupu māseinga. No noa ai se maolo tele ai tongi sami. Ai le angan whātau suai e so la tone e whātau waa. E whāwhunga la. Ona mai lo le Yesu le whaoonga. Ia o tau ia te o tau pia whai angalanga mai lo so ia te oe. Ia awa ia te ia. A whai salamo wha maangalo. A whaafitu laso na angalanga mai. Whaafitu laso na liliu mai. Ma whaato ese. Ma liliu mai whapia mai o salamo. Ia e wha maangalo atu ia te ia. Mai whai tasi, whai lua, whai tolu. E mai leo listo ina. A whai tolu o lawa utau le tā il tu o le vale. Ele o ele lá, ao isso vai pe fa fitu ile aso, a fitu ile aso, fa tele le fit fulu tau sanga, ia na ono sa ile tu mo Israel, fa se la uiva su tau sanga, ele si se tatu e ole o langa toa e te ola fa manga, ma Italia la apos, o ile lie, ie fa tu teleina lo matou fa tu. E tupu le whatuatua, i le whamangalo. A ele ilo whamangalo, e le tupu sau whatuatua i te oti ai lawa. Okay? Whataoto e ono me ino sia iova, al fitu al matua ino sia lisi loleo me ono. Al me mumulia, o le na te whatupu masenga, iuso. Le alme e vai e tato. Le alme a o aisi te maisi. E mai le tua e matua ino sia e le tua. Le mea o le whaatupu masinga i le vauso. O oila le whaatupu masinga. I e mantoro po Yesu. Ta sile no noa se maolo tele a tongi sana. Ele ni upo wile upo Yesu. A itala e taule na no whaleo a upo Yesu ia te oe. Kei, e ngata ilea. E o ai a Simona Peteru. O, a su se so o silina close a Yesu o Peteru. Mai Peteru, se ila na pelu, Yesu ta te oti a maoe. Ila ule ele nei. Tofo la se sau pue oe. Ai whai mai ha. O mana o tele upo Yesu ape o mana o tele sa tani lulu o pe o seito to te lo ta au nei e se ta to ia no fo mai ala lulu lo loto al tali Yesu o foi pe ali o mai o pe teru ona e fa malo sile uso ai la o le anga ma fa le anga le si uso ma fo le li o lo langa e polo foi o la pa foi e tatu umalawa ai au na liua le olanga i a Yesu ona e whamalo silea ka lua fai mai o ia le li ewa o sauni e o whatis mo il whalpui maloti lai o ia pe te rua le vivini mo il pol nei se i whawhiti whatolu mai e te le iloa au kalo whae te i pe te ru whatolu na saule fine o e lesi lea
E leo te leo. E lo o Lauga ngana. Te lo whanau le tua. E se ala tau ngana. E le lo palau vale ma. A whai mai te o nā ngani ai leo pēteru. O palau vale pēteru. Ai whalonga tu lo vivini moa. Mai le whamtanga na to e fo i ai le mea na tau tino ai. Ma tangi lotu ai. Na liua pēteru whaangale le tua. O yuta. Na ilo salamo. Ai le ilo to e fo i ai Yesu. Tātou pai mai lo le sa tauro. O le whaitau langa mō. O whatu whaitau langa mō. Aua foi te ina i mātou tu whonga. Ai e la vei ai mātou ai le leanga. Mo molkonitos fulu whapsulua. Mai o le mātou tu whonga ese i lo tangata. O le te ina o Yesu sa tauro. E le i alu o le atua. O le tangata. Fai mai le promise le atua na te le au mai se me sili atu. I se mea na sila fie te la vatia. Ai sa uni fo i mātou tu whonga se me sao ai. Ina ia o tō la vā o ono. O lona wina. A o mai whawhitau li ati oe. Ia e loa, e le au mai se me sili atu i le mea e te la vātia. E te mino mai ai. Tō ati ngā i ngā lawa. O tō tō awha mai al mātou aiga. Ia tau, Dad, I'm going. O le la vā. Sili eno woti. O whaaliu rofa, Satani, give me another one. Give me another one. E te whiwa tu i au e te leila. Toi au mai si mea. Malama tai au o malosi a lai mai si o tōru. Whaitu lea mai oe. Te tonu i le tua. O le tua na te suia mea uma. Leno fo mai si o a te lile o rap. Ma mai rai ne tau woti a e saua. He le lope au lea mai a e iuta a saua. Fo i mai lo o mai iuta ma o vai fo mai nei. A vet su e uma le lap mea uma. E ofo. E mai walu lua tau sanga oe. O te tau ana e oti. Hata o te le oti langa o au e velfe au e le tua. E mai lo i ala whailala test. E mao lo whai uma su e. Ai mau atu le appointment mo e lau mai, a whamil tala fo mai. O le walu lua le a tangata, a o e si le atu na maualunga lo health. Oi, o le atua. Amen. E vai la vai e tu i mai taua valeo leo langa nei. Ai, o le a mai le atua le ola man malosi, e ave ai le whiau, o le tala le lei, e whaola ai anganga. Mai le fionga le tua na te lea mai se me sili atu whafonga ia. Le ipo le whaftai e whaiu lale mo molka ni tele matau e whaiu le whamantunga. Le whamantunga tele tino awa tasi a Yesu. E whapena al whanau le tua le hoi le langi. Tō tele tātou a tasi il tino, tasi a Kiriso, tasi a Yesu. Mai le talo a Yesu lon tamale Luka suma fitu Ioane sufi lo tamae ia tasi i latou nei whapeo i tā ua e tasi i tā ua a reto e tasi o le tino e tasi so sia i tātou uma i le a reto e tasi ele i uma ina le talo le li na uma ele i uma le sata na uma le toe tu ele toe tu manu malo le resurrection i whafona sau ale angelu mai langi awa e o le malo ma le mana a tō ma le vi inga e whaavau lava ma te i lusu fit whapuelima su mai o le toe alanga i Yesu lunga le sātou wa awa notu ngā mau tu mai tino tangata pa ia e tō tele na momoe no o ai mea lo loto la langi ma le se oli ma le oti no o ia ele vala au le li whaala tu lai mai tangata o la mai ele teimina lulu ele mafue la tau te whawhilo ia le matai
fio mai, Yesu o toi tu malban malo, e o le malo, onto il talo le kasi, io mai lo malo, a leu sau tali le tai toi tu, o mai lo malo, e o le malo, ma le mana, ma le viinga, e fava vau. Vai il tai tai tu se lava mai boni o le alo, lava le nei o le tua. Le lava a mene me lo navalu lea. Le lava le li e fa pea on e fio mai. Ma te lu sul valu fa mo mua. O tol ma fu e wa li fula ngel ma la wa lo tu ma fuli e sel ba. Le ngotol tu mau. Ti e ona lunga. Wo man ma lo Yesu. Le vai le fa pue. E pe o le wila no le tino mai mo ofu sina pe ki ona. Te mufo ye ma tau ya te o no le o ena leo o liwe la tu pe o tangata oti. Mai fam talanga le awaranga na li ol tu ma maue au a satani. Ia au a lava nei toi tu Yesu. A tasi ale angelu na sau. Alanga. Lu mal mafui e. Ave ese le maa tu mau. Au toi tu manu ma lo kiriso. La tu lo ia na la tu ifo le mai le ia te ia. O masal salonisi. Maliwane o Yesu fetala ia la fa peat. Wa tuina mai a te le pule malava. Ile langi male la lo langi. Amen. Ele fai mau tuina mai a te pule leu o ve ia Peteru. O Yesu la ia pule. Malana upu ia o tau o. E fai no malava maso. Papatiso atu suafa tamale alo male angang pa ia. Ma ia Aoao ia i lātou ia tausi mea wo whai atu ai. Whaauta o te ia te utu ia sa lava. E o lava i ngā taanga o le laulangi. Amen. Walu me ta o le talo le li. E mehachi mal whalfta whai. O le fio anga o le atua. O le kalesia le atua. E ula. Ua toi tū kiriso. Ua manu malo. Wa e ole malo, ma le mana a tō ma le viinga e whawa vaulava. Amen. Te walawina whatua ia tisha, na te usuina le talo le li Faapitoa. A oe mau, te punui fo le mu Faapitoa ia, mai te talo. Wa mea o tuanai. Wa vese le ita, wa vese le vao lotu. Awana o Yesu o fatali mai. As we